มาตะเมียนี่แหละฮอดจาติเมียพุทธะอิเทศนาတော်อะอปိုင်းขွန်เตยတော်ทีนี้ตัตติยะเมี่ยวဖြစ်တဲ့กัลละหะวิวาทะตุกุเนี่ยสัพพะอะกะโมหะเสยไอ้ชื่อเนี่ยณติโอจอมอยู่ပြီးတော့ဒီတုတ်တန်ခေါ်တာဖြစ်ကัลละหะวิวาทะဆို ဒီစကားလုံးနေနေရဲ့အဓိပ္ပာယ်ကိုရှုစားမှတ်သားကြရအောင်ကလဟဆိုတာယံဖြစ်တာဝိဝါဒဆိုတာညဉ့်ခုံညတာအဲ့တော့ဘယ်ဟာအရင်ဖြစ်တုံးဆိုရင်ညဉ့်ခုံတာကအရင်ဖြစ်တယ်ပြီးတော့မှယံဖြစ်တယ်ပထမဝိဝါဒဆိုတဲ့အငြင်းခုံကအရင်ဖြစ်တာ အငင်းခုံဖြစ်ပြီးတဲ့နောက်မှာရှံဖြစ်တယ်အဲ့တော့ငင်းခုံတာကိုဝိဝါဒရှံဖြစ်တာကကလဟလူလောကကြီးမှာငင်းညခုံညဆိုတာဘယ်နေရာမှာမဆိုရှိတယ်မိသားစုထဲမှာလည်းပဲမိဘတပါးညီကောင်မောင်နှမတွေအတွင်းငင်းညတယ်ခုံညတယ်သာသမီနဲ့မိဘငင်းနဲ့ခုံနဲ့ ဒီကောမနမတွင်ညဉ့်ရဲခုံညရဲမိတ်ဆွေတွေအတွင်းလည်းညဉ့်ရဲခုံညရဲအငင်းခုံဆိုနေရာတိုင်းမှာရှိတယ်။ကျန်တန်ဃာတွေအတွင်မှာလည်းပဲညဉ့်ရဲခုံညရဲတပည့်အုပ်ချုပ်တဲ့မင်းတွေအတွင်မှာလည်းပဲညဉ့်ရဲခုံညရဲတော့လောကမှာဝိဝါဒဆိုတဲ့အမြင်မတူလို့ညဉ့်ရဲခုံညဆိုတာတွေဟာ တရားကမှရှိနေကြတာပဲဖြစ်တယ်အဲ့ဒါကိုအဓိကရဏဆိုတဲ့စကားလုံးနဲ့တွဲလိုက်လို့ရှိရင်ဝိဝါဒအဓိကရုံးလို့ခေါ်တယ်ဝိဝါဒအဓိကရုံးဆိုတာအငင်းကုန်ဖြစ်တဲ့ဆိုတာဘယ်လိုနေရာတွေဖြစ်ကြတာတော့ရုံးပြင်ကနာရောက်တဲ့ဆိုတာပိုင်ဆိုင်မှုအငင်းပွားတာလည်းရှိတယ်စွာစုမြေခွဲ့နဲ့ပတ်သက်ပြီးသူ့ပိုင်နဲ့ငါပိုင်နဲ့အငင်းပွား ညဉ့်ညခုံညတယ်တတိုင်ကနဲ့တနင်္ဂနွေမှာလည်းပဲနေစတိသရောက်လာလို့ရှိရင်သူ့ပိုင်နဲ့ငါပိုင်နဲ့ဆိုပြီးတော့နေချသဗ္ဗတိမှာအငင်းခုံလို့ကြတာပဲအဲ့တော့နေရာတွေကမှာညင်းအခုံနဲ့ဆိုရှိနေတယ်အဲ့ဒါကိုဝိဝါဒလို့ခေါ်တယ်အဲ့ဒီဝိဝါဒဆိုတဲ့အငင်းခုံတွေကဘာကြောင့်ဖြစ်တာလဲ ဒီမေကောမေးမှဖြစ်တယ်။ညဉ့်ခုံညတာဘာကြောင့်လဲတဲ့။ညဉ့်ခုံရုံနဲ့မကဘူး။ရှံဖြစ်ကြတယ်။ရှံဖြစ်တယ်ဆိုတာနော်လက်နဲ့တူတူနားကြောင်လောက်ကြတယ်တုတ်တီဓာတွေတုတ်ဆွဲဓာဆွဲနှုတ်ကကျန်တဲ့စကားတွေပြော။အငင်းခုံနဲ့ပတ်သက်ရုံနဲ့မကဘူး။ ကလဟဆိုတဲ့ရံပွဲတွေလည်းပဲပေါ်လာတယ်။အငင်းခုံကစားပြီးမကျင်တတ်မှုတွေတို့ဝလာပြီးရံပွဲတွေဖြစ်ကြတယ်။အဲ့ဒီအငင်းခုံနေရံပွဲတွေဆိုတာဘယ်အစားရလဲ။ဘာကြောင့်ဖြစ်တာလဲ။အဲ့ဒီမိကောမေးတာပြန်။အကိုကလည်းစဉ်းစားကြည့်ပေါ့။လောကကြီးမှာဖြစ်နေကြတဲ့ညဉ့်ညရဲခုံညရဲ တုန်းနဲ့တူမတက်လို့ရံဖြစ်ကြတယ်ဘယ်ကစားတာလဲဘာကြောင့်ဖြစ်တယ်လဲအဲ့တော့မဟာသမယနေ့မှာသမ္မပရိပ္ပဇ္ဇနီယသုတ်နဲ့ပုရဝေဒသုတ်ဒီနှစ်သုတ်ကိုဟောကြားပြီးတဲ့နောက်မှာဒီကလဟဝိဝါဒသုတ်ကိုမြတ်စွာဘုရားဟောတယ်လောကမှာဖြစ်နေတာနဲ့တည်တဲ့မှာလည်းပဲညင်ခုံနာရှိတာပဲရံဖြစ်ကြတာရှိတာပဲ လူပြေမှာလည်းပဲညဉ့်ညရဲခုံညရဲပြင်ရံဖြစ်ကြတယ်နေရာတိုင်းမှာရှိတယ်ပေါ့အဲ့ဒါနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့နေမိတဖျားကမေခွန်းထုတ်တာကိုဘုရားအစ်စ်ကဖြေဆုံးမှာဖြစ်တယ်မေခွန်းနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ကုတော်ပဟုတာကလဟဝိဝါဒ ပရိဒေဝ တောက
taha bisara sa mana di mana taha peduna sa kudo bahuda di tadinga piuhi loka ma di pithari ne pada biro apsi miara bari donso nhiên không niệm phật đấy đã được khu nhiên không nhớ niệm bi rồi nhớ phật giả đấy đã được khu xây đồ cả đi giáo giả đấy đồ cả xây đồ cả giáo bi rồi mua giả đấy bảy điều quá tập hết na cố cố xem giải làm mà bả lô la ra xây đi ổn đồ ra xây đi phật đấy biết sự gì à cố thiên chi đấy mana lon lon thiên chi đệ ti mana nâu ye cha khem mê mu pya pya đọ ông tùy khwe đệ bị tu na a lo sê khu na sê khu kalaha yam phit đệ vi wa đa nhẹ nhạ khổng nhạ đệ pri đi wa ngô ja đệ tóc cả, suy tóc cả yếu chả đấy, miseria, cô ta chỉ bao giờ này vun đồ đấy, mana, cô cô thiên chi đấy, adi mana, alon cô thiên chi đấy, peduna, tuy khỏe đấy, à, peduna tuy khỏe đấy, eri kiri ta ukhore bo eri apit ti lon chu mu ri kiri ta ri ha pa ago chaung pyu pi lo phit da le pe a sa ra le ta loka ma da ri ya apit mya de ha ri be le phit mya de a yin bwa ra ba chaung le ba ga sa ra lo chan phit ja ra ba ga sa ra lo tong ga phit da ba sa ra lo ngo ja ra ba ga sa ra lo won do re misri ya phit da pe a sa ra le cô cô thiên chi đệ, alon alon thiên chi đệ, sự đệ mana đệ, adi mana đệ, bé à sa ra, na u cha ma quen nhau tuy khỏe đệ, sự đệ, bị tu na, bé à sa ra đệ, thế lo cả mà, xin ni đệ nè bắt đệ vi đó, chẳng đi ago, bê ra, à cho, kudo bahuda đệ, ago bây giờ đệ sự đàn này bắt đầu bị rồi, ở bên na sa, đi xem nhiều ha, bà cháu phải là ra đấy, bé anh ấy bị rồi, giúp cha khám là ra đấy, từ đây ngã biểu hi, đi mấy con ngủ đấy, phía sau bố đóng mang leo thả bà đấy, đi mấy con ngủ phía sau bà đóng mang leo thả bà đấy, đó. Rồi, ở đây luôn bị thế cả mà, như sao bây giờ phải thế? Bây giờ bao nhiêu đã, cả là hà vui quá đã. Bây giờ quá to cả, ta hà misra sa, mana đi mana ta hà bị tu na sa. Misra yêu đã, cả là hà vui quá đã. Vui quá đã sa đi tu sa bị tu na đi được. Ở đây mấy con lưu đi cha mà phải quan này để đi số đi à đi lưu ở tây ngoài cha mà phải quan này để tây ngoài số mà phải để xe đi bị cha mà phải để bị bán này ta đi bị cha mà phải để nhị cô mong nó mà cha mà phải để mấy suy đi cha mà phải để tân anh này tân anh cha mà phải để cô chen nhem phải trả đấy rồi lưu nó cái gì à đi số đi à đi cháu, tôi khai giáo này trả nào, ai đi số đi à đi ha, bé à sa ra lê, ba cháu phi ra lê lúc rồi, bi à bá hu đa à đi, nó cái lưu đi số ra, cô miền núi đấy bố cô xí đấy, cô miền núi đấy bị siêu chú xí đấy. Bia sơ ra, cô mẹ nô rê bố cụ tà rô á, cô mẹ nô rê bí sư vô thụ.
เออกูเนี่ยรู้แหละปู่กูเนี่ยรู้แหละปิสิวุฑุอจองปุ๊บไปได้คําเนี่ยๆได้ขုံญาติอุบาเมสว่าซุแลยอ่ะมีอิญญ์บัวหมู่ဆိုလို့ရှင်တယ်ကိုဟာဆိုလို့ရှင်ကိုပิสิဆိုရင်တို့ရဲ့မျက်နှိုးတယ်လीလဲရမြည်အိญ์ဘัวမှုပိုင်ဆိုင်မှုเนี่ยပတ်သက်ပြီးအိญ์ဘัวတယ်အဲ့ဒီအိญ์ဘัวတာဟာကိုမျက်နှိုးတဲ့ ปิสิวุฑุกุญญะโนเรปกุญเนปัตตะวีรอผิดจ๋าละเว้ยมะรู้เจนเนี่ยฮะเนี่ยปัตตะวีบดุมะไม่ผิดกูรู้เจนเนี่ยฮะเนี่ยปัตตะวีรอเว้ยอิญญ์บัวจ๋าละผิดเตปิยะปะหุตาปิยะสระกุญญะโนเรปกุกุญญะโนเรปิสิวุฑุเอ้อกูจ้องปุ๊บพี่รออคุเปียวให้เดอฉีณีเนี่ยผิดละ ညညတယ်အပိုင်နဲ့သူ့ပိုင်နဲ့ညင်းတယ်ကိုစိတ်မထိုင်နိုင်တဲ့အခါရံပွဲဖြစ်တယ်ဆုံးရှုံးတော့မယ်ဆိုရင်သောကဖြစ်တယ်ငိုကြွေးကြတယ်နော်ငါဟာဆိုတဲ့ဝန်တို့စိတ်တွေဖြစ်တယ်အဲ့ဒါလူကိုပိုင်ဆိုင်မှုနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ အဘေရုံကလေးပိုင်းလာတယ်ကိုကိုအထင်ရောက်မှုတွေထင်ကြီးမှုတွေဖြစ်လာတယ်ဒီအတွင်းမှာဒုံးနဲ့ဒုံးမတက်အောင်သွေးခွဲမှုတွေဆိုတာလည်းဖြစ်လာအဲ့ဒါကိုမြတ်နိုးတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်နဲ့ကိုမြတ်နိုးတဲ့ပစ္စည်းဝတ္ထုနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့လောကမှာဒါတွေဖြစ်တယ်လို့ကလဟဝိဝါဒပရိဒေဝသောကမာနဒိမာနပိတုနာတဲ့ มิสริยาทีกฤตาชิปาฐานิเนี่ยปะเสร็จเออไอ้เทมมาแล้วเว้ยตะคาโอ้อุทุทะเพียงก็တော့มิสริยาเนี่ยปะเสร็จပြီးတော့อัญญ์บัวหมู่เนี่ยปู่ญาล่ะฉันဖြစ်တယ်ဘာလို့တော့ဆိုมิสริยาဆိုတာငါဟာမထိနဲ့ငါပိုင်နာ เนาะมิเนมไซมูဆိုပြီးတော့ကုပ္ပစီဝတ္ထုကိုပိုင်နဲ့အရာကိုဆုတ်ကင်ထားလိုက်တာနဲ့တပြိုင်နက်သူများနဲ့ပိုင်ဆိုင်မှုကိုမလိုလားတာဝန်တိုးတယ်လို့ခေါ်တယ်မစ္စရိယအဲ့ဒီမစ္စရိယကိုအကြောင်းပြုပြီးတော့ခုနကကြံနေကိလေသာ9ပါးဖြစ်တာအဲ့တော့မစ္စရိယဖြစ်ပြီဆိုလို့ရှင် တွေ့တာချင်းချင်းမတက်အောင်တွေးခွဲတာတွေပါပါလာတယ်ပေါ့ကိုယ့်ပဲသူ့ပဲဆွာတွေဖြစ်လာကြတယ်အဲ့တော့လောကကြီးရဲ့အလယ်မှာတည်ငြိမ်အေးချမ်းမှုကိုမဖြစ်စေနိုင်တဲ့ဒီကိလေသာရှင်မျိုးတွေဟာကိုမြတ်နိုးတဲ့ပစ္စည်းဝတ္ထုနဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ကိုကြောင်းပြုတ်ပြီးတော့ဖြစ်လာကြတာတဲ့နောက်အကြောင်းတစ်ခုကတော့မစ္စရိယပဲ မစ္စရာယုတ်တာကလဟာဝိဝါဒမစ္စရာနဲ့ပတ်သက်လာတယ်ဝန်တိုးတယ်ဆိုရစိတ်ဟာကိုကြီးပွားသလိုသူများမကြီးပွားစေချင်တာကိုရတဲ့အခွင့်အရေးကိုသူများမရစေချင်တာကိုနာမည်ကြီးသလိုသူများကိုမကြီးစေချင်တာကိုကြော်ကြားသလိုသူများကိုမကြော်ကြားစေချင်တာကိုအောင်မြင်သလိုသူများကိုမအောင်မြင်စေချင်တာ အဲ့ဒါဝန်တိုးလို့ခေါ်တယ်အဲ့ဒီဝန်တိုးတဲ့စိတ်ဟာလေတော်တော်ဆိုးရတဲ့စိတ်ပေါ့နော်တော်တော်ဆိုးရတဲ့စိတ်အဲ့ဒီမစ္စရိယစိတ်ဟာမစ္စရိယဘာနဲ့ရှင်တွဲပြီးတော့ဖြစ်တတ်တုံးဆိုကိုအောင်မြင်သလိုသူများကိုမအောင်မြင်စေခြင်းဘူးဆိုရင်အောင်မြင်လာရင်မုန်းတီးတာပါလာတယ်ဒေါသတွေပါလာတယ် နော်ကိုကြည်ပွားသလိုမကြည်ပွားစေခြင်းမှုဆိုရင်ဒေါသပါလာတာပဲနောက်ဒါမို့ဒီမစ္စရိယကဒေါသနဲ့ရှင်တွဲပြီးတော့ဖြစ်တာလောဘနဲ့မရှင်မှုတော့နောက်တစ်ခါသူနဲ့တွဲဖက်ကသူတို့ဆိုရင်တွဲဖက်ဆိုတာသဘာဝချင်းတော့မတူဘူးအိတ်တာလို့ခေါ်တယ်အိတ်တာက ကိုကြည်ပွားတာမဟုတ်သူကြည်ပွားတာ
Tại phải ta chi qua ra cho rồi, mà nà lô mà xú dây phía đề, chê là xì phía đề lô khó rồi. Tụi mẹ áo mẹ, có mẹ biểu nè. Tụi mẹ chi qua ra, có mẹ biểu nè, ở biết phải biểu rồi. Tụi mẹ trô đất hà, có mẹ chi nè. Tụi mẹ áo nà, có mẹ chi nè. Ê ra gà, ê ta. Cô áo nà, có tụi mẹ nè, mà áo dễ chân nà gà, bế xì rì ạ. Ở lúc đi tụi bà nà khu hà, á lông hà trò thà nè, xin đuôi bì rộp xin chà nà phía đề. Ở lúc bì à lô sù rà, cô cháy đề, cô chết đề lô sù rè, yà chà rò, mì xì rì à nè bù đuôi lạ rè. Đà cháu, mì xì rà yô tà kà lạ hà vui vò tà. Sì à mùi rì, anh yên khô nì hà, đi vòn đô mù nè bà tà bì rộp xin chà rè rè. Ở lúc, vốn đồ vũ này bắt đẹp xin là lộ. Lô gà gì mà nhé nhà rè khô nhà rè sù rà chà rò. Ở nhé khôn phít là rà nè đẹp dạy nè. Phá rì bù bì rò phít là rò sò. Tùy khuê mù rì phít là rò. Màu nó mà chè nhé mà đẹp áo tùy khuê là rè. Mấy xuê chè nhé mà đẹp áo lâu là rè. Bì tù nạ sò tùy khuê rà. Nó. Khi mình nè sát sàn yì bia bia ong lâu thảo tui khuê rè lâu khó rè. Đâu nè đù mà bao mì ong tui khuê rè. Ê rì tui khuê rè sù rè mì sà rì à đè à rì hà. Vì vò rà phía là rà nè đè bia nè bò bì rò miên trè là rè. Đâu nè đù nhé nhà khô nhà vì sù rè tui khuê mù bà là rè lâu bia rè. Mà đè rò u rì. Tui khuê mù rì quên là rè. Đã nhìn như ý biết bia rẻ xóa. Mẹ mà rì hẹt lưu tay ngoài mà. Bố bí rộ mẹ rẻ lưu đọc bió này. Mẹ mà lưu mưu rì hẹt tay ngoài mà đi. Đu nè đu. Anh em bó rả đi. Anh em bó lưu đu nè đu mà đẻ ông tui khuê rả đi. Ở đó. Bí bà nè ta ta bí mà bió này mà sô này. Mà khó này phía đế. Dì gô mô nô mà chê nhìn mà bió nây mà sô nây. Bê suy tên ngã chê nhìn mà bió nây mà khó nây phía tòa. Ê nà nì chê mà bió nây mà khó nây phía gò. Mà đê chá rà. Rồi ế rà rì hà chì khen nè ạ gô sà bíu bí rò. Ế rì bò mà mì bíu bí rò phía chá rà bà. Mô nì rè ạ bò mà đà mà phía phú bò. Chì khen nè nô rè ạ nè bắt đê bí rò phía chá rà. Sô lô. Thì lưu bà thơm à mê gô nè à xê gà khu lù. Rồi đi kà lạ hà vui vò rà tàu mà mê gô nè à xê lì rì gù chê sạp bì rà tòa rà. Nào mê gô nè khu thà mê rà rà bà rôn sò. À nhìn gô phía trà rù, yàm phía trà rà rù, ngô chà yì trà rà rù, sù rà. Ô chê kè miàn nô rè, yà gà sà rè lù. Thì lúc xe thả rè, ập xe gô bè chì bì rò, mê gôn lò bè nè. Bì à tù, lò gà tà mê ngù đò nì thả nà. Xe xa bì lò bà, vì xa răn đì lò kì, à tà xa, nì thả xa, ngù đò nì thả nà. Xe tàm bà yà xa, nà rà tà hòn đì yì. Xe gà ập xe lì hù chì bì rò, mê gôn lò xa lè bè nè. Chị khi mẹ nấu chén nhau lụt, phía thả đi đưa chọn. Chị khi mẹ nấu chén ngã xa rẻ lụt phía thả rồi. Đã phía, lo gà mà, chị khi mẹ nấu rẻ xu rà rõ bá chọn phía rẻ. Bá chọn, chị khi nhà rẻ, bá chọn mẹ nấu chá rẻ xu rà rõ. Bá chọn phía rẻ lẻ, ế đi mì gồm mì. Rồi lo gà mà, chị khi mũ xu rà bá gà xa rà lẻ. Lô gà mà lô bà chí dù rì, tòa là nì chà rè, ế rì lô bà gà yò bà gà xà rà lè. Lô chê mù tàu nà mù, xà xì bì sò mù rì gà yò bà gà xà chà rà lè. Sò lù rà rò lù yè á thà yà phì tè, tàu nà mù nè bì sò mù. Kô lô chê nà yà rè, tàu nà rè, tà lù yè tà bà wà. Lô chê nè, lô chê nè lô bà bì rè, ế rà rì gà yò bà gà xà rà lè sò mì gòng thà bì rò mì bì hàn nà, no?
Rồi lo gama chicken mousse a bagasara rong sợ mê gong ngu. Sanda nida nani pia ni loki. Chesa vi loba wisrandi loki. Adasa nitasa ito nidana. Si tambra ya ya narada hondi. Rồi chống chúa sẽ đi. Prisat vô bà lưu đoàn. Ôi ra chồng tình hà rạp chứ đế. Đã biết. À chồng đi sẽ là lưu chứ. Bà mê. Ô chín tì chín à. Sá đi chồng chứ đế. Đã biết sá đi à bà chồng chứ đế. Bà hoa sở rè kà nhọng chứ đế. Cà mà hoa chồng chứ đế. Đã biết cà mà bà hoa bà chồng chứ đế. Ú bà đà nhọng chứ đế. Ú bà đà ngà bà chồng chứ đà rô. Tân nà chồng chứ đế. Tân nà gà bà chồng chứ đà rô. Vì rà nà khăn giá mù chồng chứ đế. Vì rà nà khăn giá mù gà bà chồng chứ đà rô. Bà tà chồng. Thì tuy mù, sông tuy mù chồng chứ đế. Thì tuy mù, sông tuy mù sở rè bà tà bà chồng chứ đà rô. Ai rà nà chào bà chồng chứ đế. Ai rà nà chào bà bà chồng chứ đà rô. Nàn nì yếu đi xì rù chứ đế. Nàn nì yếu đi bà chồng chứ đà rô. Bà rì xì sở rè vì nhìn nhau chứ đà. Bởi vì thế sẽ là vui nhé bà chăm phía đá rộng, tình khá ra chăm phía đá. Tình khá ra sử dụng cản địa chăm phía đá. Đã phiên tình khá ra sử dụng cản địa bà chăm phía đá. Ồ, bởi vì thế bà cụ, ổ chế anh đi xa vì chăm xa đá lưu bè. Thì mà lê bè, khó nà gà, nhé nhà khó nhà ra đi, yàm phía chá ra đi hả? Bìa vô thủ, bìa bà cụ là chăm phía đá sơ. Ê đi bìa vô thủ, chế khen mù gà rộng, bà tu chăm phía đá. Thì lúc bí ra vậy. Cháu sẽ bí ra tập bó, nó. Ê đi chá rô, chế kê mùa bá chám sẽ đá đông xu. Sán đá ní đá ná ní bí á ní lô kì. Lô gà mà, thì chế kê mù sù ra đi hà sán đá cháu sẽ đá bá. Rồi sán đá sù ra lê vệ, thì nè mà sán đá gà nằm yếu xì đi. Cú tù nè bắt tê đê hà sán đá xì đi. Lohva ne patete sanda jaro. Lohva anuza lo pyo ama pshete. No? Anuza se sanda. Swazo. Poli ambi ama se. Lutiyao ne diyao. Chikhen bo ya adre. Tu ne ti chen ne sara sanda yin phe la ali. Tu ne mei phe chen ne. Adi juan lo chen ne. Ti sanda asa la. Eri sanna ni di juan phe la vi so chikhen mu so e sin yao ta. Ero asa liya, sanna liya sa ra. Dui chin ne, mien chin ne, kinyin ne, minyin ne so era liya sanna li ve. Eri sanna u jau miu biro chikhen ne mian ure so la ta ra. Ero di niya ma sanna so ra anu sa phe chin ne so re dan na ve. Piya so ra jaro. Ồ, tức cái cô chế khen bí đá xin nhau tỏa rồi bố. Trú sử lưu ra. Ấy rồi, anh đu giá đánh ná, anh yên giá đánh ná. Rồi anh đu á mà anh yên phía ta. Ta cháu mô sẵn đá ní đá ná ní bí á ní lô kì. Chế khen nè bố gô nè, yá hô thú sử ra rồi. Sì sẵn đá gà sá lá rà bà. Phía chân nè, khen nhìn nè, đuôi chân nè, sử rè sẵn đá gà sá phía ta bà lúc trú phía rồi. No? Ero loka ma luri ha. Loba shire luri ha loka ma amya haji shire. Loba jire luri loka ma amya haji shire. Loba ma shire lusra ma shidala. Lujan loba rinne lu loka ma dwala nijara luri. Eri lujan loba turuye tannama pshade lujan loba sa peha sara ro. Khuna ga chikhe nale sana ga sara. Lu chen ta me te loba abeya sara. Da le sana ga sara. No? So vado. Kali ta zira we uma ve. Sana yin pite. Pasan li si la lo si. Anh lý là bà bà sao ông mê. Anh lý nên đi chân nè sao chân là. Sẵn nà vậy. Ấy đi gần đi bí rộ. Bố bí rộ lưu chân là để lô bà đi ạ đẹp là.
bố bố bị đó, lâu quá rồi giờ tôi làm không, xem tôi đi được chẳng, đi được quá xin, nó quá lâu chân, đi xin nó ăn lâu chân, bây giờ nghe đi ăn xin, nghe ăn lâu chân, nghe ăn xin đông ăn lâu chân, xem tôi làm gì đó, ở đây đi ăn lâu hả lấy về, ở đây phải phải được, lâu chân mướt rồi, sáng nay đi làm gì đó, mà mua mướt xiao lu mu tinh bay mu xua đi lo ba đi phi la đi lo ba xua ra ài lu chen ne xia chen ne xua ra hà li a sa la ra tru su lu re po no ye sa bi lo ba wis ni lo ki lu chen da mai de bo gu ri lo ga ma si ne ja re ài tru bu tru ye lo ba ha le pe san da xua re phi chen mu ga sa ra ba be de nau de khu ga ata sa neita sa luriya myon lin che thara ga ata myon lin che thara ga ata myon che lin che atai pye so na ga neita alo wa lou pi so lo shin myon lin che ne lou ja da myon lin mu de khu ne thi thu da le myon lin che ne thu da ba le myon lin che ne thu da ai miêu lên chứ, ở đây lâu sau này cả mà, ông miền nào xí thì mà ông nạp xí, ông miền đó lúc xin nay trả lúc khó đấy, miêu lên này, bay sai này, cô lúc trên này già đấy, đã đấy à xí đấy, ở đó đuôi hết tập ba quá mà, miêu lên đông đã ra chứ, già xí là đấy, xua ra đi lấy. Thì nị thà rì gà lè, phá chạm phía đà rộng sò, sàn đá gà sà rà vè, gò nô hà. Phía chân nè sàn đá gà sà rà, gò nô hà phía chân nè sàn đá gà sà. Phía chân nè sàn đá sò rà, á tì rì tàn nà. Tò bè yà tì lù xì nhìn tì mì trùi đà tì hù, xà bì sò rò mà bò chì là rà, lò bà gà. Bè yà tì kì nù xà lù khò rà bò. Tân nà yè tà bò gà, mà yà kì hình lù chinh nè, yà yên tình bài thà rè, sô gàn thà rè. Mà yà kì hình lù chinh nà gà, thì nè mà sàn đà, yà rè khà tình bài thà rà chà rò lò bà, lù khuè chà mà yà mà phì tè. Rồi, ế rà rì á lù hà, thì mà phì nì rà à gò lù hà, lò gà mà sì tìm yà bìa tà nà rì à, Bhadu gha sa ra rong so, Bhadu jang phya ra rong so, Chikhen mu jang, Chikhen mu gha bha jang sa ra, Chikhen chen ne sanna gha sa ra lo, Dru so ra. Yasa bhyā gha, Bhyanyā gu, Pallu ni ne yan na inda le lu, Hore kha ma, Gathang du leva di bhyanyā, Bhyanyā gu pallu lo yin yan na inda so, Eri zaka gu phi ra, Tau tu ta leva di bhyanyā, Tí chín đế sanna gà sa ra phê ra. Tí chín đế sanna sĩ tí rè phía nhà yá. Tí gà sanna gà yên phía ra. Alo à lô chín đế hà yên phía ra. Pí rè khá chá ra mạ, kú lô chín đá yá rè mẹ yá ụ tí tú tó ra. Tá chá mô ế rà gô yí nhó nè, sanna sù rè sá gà lô. Lú rè tánh phái thá rè lô gà mạ, pí sĩ rì á lô, kú lô chín đá rì á lô. Ở đây thì ha, alo ha, sanh ra cái sa ra ba alo, piya số đấy, số cái tinh bay thà đấy, cúm nhà nô đấy, nhà đi ha, anh nuôi giáp chết đấy, lô chén đấy, sanh ra cái này sa bi lập chết ra ba alo, từ lúc khó là, từ lúc phi lại đó, anh nói mì là ra cái, bia sa mì là nó sụp, biang gõ mấy sự. Nhi nhạc khô nhạc ra, yam chê chá ra bè á sá, bì yào, chê khen nè, yào ô thu á sá rè. Chê khen nè, yào ô thu á bè á sá rà rò, sàn đá gà sá rè. À khu đê rà thá bì rò bè lè mè, ế rì sàn đá gà rò bè á sá rà rò. À lô hà, cháu đi á rì xì rè xuê tì bè. Đà đi yam yào bì gòn mà rò, sàn đô nụ lò gà tà mì, kù đô nì rà nò. Lò gà mà, sanh ra cái cô ba chồng phi thăng đấy, bây giờ chồng phi thế rồi, bây giờ cái ba chồng phi sanh ra chồng phi,
산악하고 바정없이 했더래. 미군 삼매이라. 러가마 산다 수라가요 바정없이 달래. 위니세야비 구도포후다. 누리가 야시비래 가마. 세인날롱 동동 차도라 시래. 마야디인 세인날롱 나하도 마대바디우. 샤도 비루신 나하로 송샤제 차라 위니세야로 코래. 나바이비 송샤제 차라네. 에리마 위니세야비 구도포후다. 나하소래 다나데이티 아미엔네 송피아체 차무가래 바가사라래 고로 모다 위센스 가탄가타사 예사비담마 다마니나 오다 로가마 아소디아리 소아시래 마리로서인 아미에도다 나래 아소디아베 두네 두마 아미에도다리 피자래 에리 아미에도다 나르쿠가 레이냐레 무다와라 나르쿠가 딴데야 에로 아미에도다루 무다와다루 쇼만 딴데야루 수라가요 바가사라레 디메고마 에라리우 세베비아네 Sanonu loga dhamin kudo nida no vinesya bisa kudo pahuda. Koro moda vusensa katangata. Yesa bitama dhamani na oda. Eri suri arigu. Shinega girita nyemi pite. Dhamana pite shimyaka. Tupo hotarari shirere. Erarigu tabya biro. Migona kutam birama pite. Eri mīgōngu pīsūrē kājaro tātāṁ ātātāṁ dī yāmāhu lōkī. Ero sāndā sūrā pīyāsā pītāro un sūrā ne padabīro. Tātāṁ ātātāṁ dī yāmāhu lōkī. Tamūpa neitāyā pahodī sāndā. Rūpēdū teitāvā vīpāvāṁ pāvānsā. Vinesayaṁ kubhati sāntu lōkī. Tavāvādi āriha takunarakū chūcāo ni ne sasabhira ni. Ero lōkā mā pyo ni jāre. Chinnasaya, majinnasaya, tukha, dhokha, pyozaya, ma pyozaya. Lōkā mā namyū namyū shī ni. Tukha shidharu, dhokha shidharu. Semjira shidharu, semabjira shidharu. Sewinzazaya shidharu, sewinzazaya le shidharu. Rochinasaya shidharu, majinasaya le shidharu. Lokama. Aitada atadasura, kwebhya chanamuri. Tadasura, tayasaya gaune anita. Atadasura, tayasaya mashire anita. Taniyabhyo mesurin, dukha ne dukha. Dukha ne dukha. Now, one-ne-chin-ne one-ta-chin. Tomna-ta-ga one-ta-chin, Tomna-ta-ga one-ne-chin. One-ta one-ne-chin-yo pe-ya-la-ra-le. Pha-chao-le-chu. Ero loka-ji-ma-chi-la-yi-ma-su-yi-ne. Chin-na-se-ya. Ma-chin-na-se-ya. Tukha-tukha. One-ta-chin, one-ne-chin. Lu-chin-se-ya-kao-nyin, lu-chin-se-ya-ma-kao-nyin. No. Erilu, kwebhya chanamu suraliya, shi nire. Erago, mi piu piro, kauna go lojene sana apshita li. Kauna lojene suya sana apshita. Kwebhya chanamu mishivu suya, eri sana apshima. Di sana ga, tukha dukha sura namyo dvire kama, tupo yueche zayata kupyela. Taja o, Di jenasya ne ma jenasya, wandasya ne wanesya, erarima du ay yuche muri wenlare. Yuche muri wenlare. Erarigo mi piu piro, luriye ye ne ma, luchen ne, pshichen ne,
mà phía trên mu xuôi sang nào đi yếu đó, phía trên nào lên sang nào về, mà phía trên nào lên sang nào, giá trên nào lên sang nào về, mà giá trên nào lên sang nào, thì ở đây xây sang đó đi, sang đó xong rồi đi à, bỏ lại đi bỏ, nó, ở đây cô em đi biểu biểu đó đi, có mà có, quay về sang nào mu em đi biểu biểu sang nào xong rồi phía nào đấy. Tâm bà đề đại ya bà hô đi sàn đồ. Rồi mẹ sọ bà gà tù bà hòa đi hà đi hà cháu mẹ phía đà mô bù. Sáng hà sáng hà cháu đi cháu phía đế sù rô. Xin lên hò chá đi hà mẹ phía đế. Xin lên hò bà. Rồi rù bê tù đế tù hà vui bà hoàn bà hoàn sà vui nê sàng gò bà đi sàn đù lò kì. Sô gù thù rì nè bà tên là rè khá mà. Vì bà hoa sở, bà sĩ đoà ra. Bà hoa sở ra, đô đẹp sẽ bỏ ra. Rồi, chú thủ đi hả? Công đề rè, công là ra, sĩ đoà lưu. Số đề rè, số đoà ra là sĩ. Sĩ vi đà, bà sĩ đoà ra, sĩ rè. Nó. Bà hoa, vui bà. Đô bà là chân, bà sĩ chân, sô yêu chân. Ú mà mẹ sở ra, lưu đi áo hả, sài biểu yên lâu đề. Sai biểu yên của cháu biểu bí rồi sĩ báo xa rì trô đẹp là rì. Thông mô lưu đeo cháu rồi sĩ báo xa rì biết đó rì. Rồi yếu thú rì nè bắt đẹp bí rồi. Trô đẹp chân sâu yếu chân sạp chết đẹp. Nguyên nguyên thuận người nè bắt đẹp bí rồi lè trô đẹp chân sâu yếu chân. Công tử rì nè bắt đẹp bí rồi lè trô đẹp chân sâu yếu chân. Thả rì á, xin đi ra. Nhớ ra xin. Trô đẹp đẹp sâu yếu đẹp sâu yếu đẹp. Quay về chăn nào là, ai chả rồi bắp chân là rồi số, ở lối trên này miêu này trông là đấy, khá chả rồi, ngã hà rồi ngã sure, mai về này, ở trên ngã sure, ở đuôi, đi đi sure, miền này này, sớm sẽ chết đi, phi bò là đấy, lo cái gì mà, sớm sẽ mù đi phi là đấy, ở đó biết gì mù, chỉ bao mù. Chí bóa mù, sâu yếu mù của cháu biểu bí đó. Thì lưu rì ế, xe nè nè lâu nè mà, tâm mắt mù rì phía là rè lâu sâu lâu rè bóng. Đại cháu mù, à khi mì trô đè đè rù, sâu yếu đè bia xì rè xóa rì. Thì lưu chê nì rì ế, tâm tà bí đó. Lưu rì ế, thì lưu chê mù rì, tâm mắt mù rì, sâu cái mù rì, ập dịch đến mù rì, vui bà mù rì, xoay hà rì, phiết là rà vè. Rồi sâu chìm bia bia chìm của cháu bí bí rò. Tà tà à tà tà, sô rà rì gù, chê khám bí rò, gòm mò gòm sô rà rì gù, chê khám bí rò. Lù rì ế xây xà nà lè, ế miêu sông phiết là rè. Ế miêu sông phiết là rè bìa. Cô bánh xay nè, ế yà rì gà lè, trô trè chìm, sâu yô chìm xoá rì lè, chông đuôi là rè. Ở đây chúng tôi là rẻ khả mà. Mà mẹ ngài ngài xung phía ta mà hô bè nè ngã hà lù sở rẻ bánh xài mưu vô xung phía ta. Trần nà sở rẻ ngã hà lù. Tình bài vi rõ xung phía ta. Thế thi sở rẻ ngã sở rẻ em nhìn nè xung phía ta. Ở đây ông về xung phía ta lù tâu nà. Nó đi nhìn mà. Sẽ thế mà bánh phía ta bộ. Bố hà ra sở rẻ bánh phía ta rẻ. Ở đây bánh phía mưu rẻ gù. Lô gà lù rẻ hà lô chà rẻ rẻ. Bánh phía mù rì gù cháu bíu bí rò sâu hù chín, chí bò đô đè chín xóa rì, đà rì phía bò lá rì. Đà gà, tì sàn đà phía bò lá bù, cháu đi á gù, tì hò rà vè phía đè bò, nó. Gò rò mò tà vù sèn sà, gà thang gà thò sà, ế tì dà mà, tòa yà mì wà tàn tì, Kathangati nhana bhathaya Tikhi nyadava pahouda tamani na dhamma. Ero loka ma akong su Lujin se akong na ne, Lujin se amakong na China se akong na ne, China se amakong na Wanda se akong na ne, Wanda se amakong na re Thari po ma chibiro, Luriye, Luin sanari hapshipwala re re
Piasira, soyota, jibara, dodeta, piasi soyota. Tari uchi viro leve, luriye, tanari, titiri, dodelare, lupiora. Mayune, amyeni, mayune, somshachati, taria, miyadre, miyabiro lare. Miyabiro lare. Ero, tari da logama, pita la alu, sure kama. Tin tay away, chinna sea gona net, chinna sea magona. Nem you, chom you beat all. Kurabiore, sandar in pitala. Mahovu, no? Sandar sure, luchin sandar in pitala, so mahovu it. Eri, chinna sea goma gong sure, boma. Parifila rosso. Goro. เมตตาธรรมဖြစ်လာကြတယ်ခြင်းနှက်စရာမကောင်းတဲ့အပေါ်မှာအမြဲတောသားတွေဖြစ်လာ။အဲခြင်းနှက်စရာမကောင်းတဲ့အရာဆိုတာအနေထာယုံလေ။အဲ့တော့လောကမှာဒေါသဖြစ်တယ်ဆိုတာအကြောင်းပဲဖြစ်တာတော့မဟုတ်ဘူး။ဒါကြောင့်မို့ဒေါသဖြစ်ခြင်းရဲ့အကြောင်းကိုမျိုးဆိုတာဟောတာရှိတယ်နော်။သူတွေစိတ်ဆိုးပြီဆိုတာဘာနဲ့ပတ်သက်စိတ်ဆိုးတာတော့ ကိုယ့်ရဲ့မကောင်းကျိုးကိုတစုံတစ်ယောက်ကလှုပ်တာကိုယ့်ရဲ့အပြစ်ကိုတစုံတစ်ယောက်ကပြောတာကိုချစ်ခင်သူရဲ့မကောင်းကျိုးကိုတစုံတစ်ယောက်ကလှုပ်တာကိုနဲ့မတည့်သူရဲ့အကျိုးတရားကိုတစုံတစ်ယောက်ကလှုပ်တာဆိုတော့ကိုယ့်ရဲ့အကျိုးကိုတော့ဖျက်ဆီးတယ်ကိုယ့်ဘက်သားရဲ့အကျိုးလည်းဖျက်ဆီးတယ် ကိုယ်နဲ့မတည့်တဲ့တစ်ဖက်သားရဲ့အကျိုးဆောင်ရွက်တဲ့အပီးတယ်ပေါ့လောကမှာဆိုတာလူတယောက်ဟာနှစ်ယောက်ရှိတယ်တယောက်ကဘာလို့ဆိုရင်ကိုယ်ကလည်းကောင်းတာလိုက်မိမိကိုယ်တိုင်ကတူကခင်မင်းသူတူကမုံတီသူညခုဖြစ်လာတယ်မိမိရဲ့မိမိနဲ့ခင်မင်းသူရဲ့မိမိနဲ့မုံသူရဲ့ဆိုတော့သုံးယောက်ဖြစ်သွားတယ်အဲ့ဒီသုံးယောက်မှာ သူရဲ့စိတ်နေတဲ့ဘောရပြုတ်ကွဲသွားခင်မင်းသူ့ကိုပေါ်ကြတယ်တမျိုးထားတယ်မုံတိတဲ့အပေါ်မှာတမျိုးထားတယ်အဲ့တော့နေပတ်သက်ပြီးတော့သူ့ကောင်းထဲမှာပါတွေးတုံဆိုအဲ့တော့ကိုကိုယ်တိုင်ကကိုကိုကိုတော့ခင်မင်းရဆုံးပေါ့အတ္တသမံပေမနတ္တိလို့ဆိုတဲ့အတိုင်းကိုကိုအချက်ဆုံးပဲလူတိုင်းလူတိုင်းဒါမို့တဝူတယောက်ကကိုယ့်ရဲ့ မကောင်းကျိုးကိုလုပ်ပြီဆိုလို့ရှိရင်ဒေါသဖြစ်တယ်။တခါကိုချစ်ခင်တဲ့မိတ်ဆွေရဲ့အကောင်းကျိုးကိုလုပ်ပြီဆိုရင်လည်းဒေါသဖြစ်တယ်။ကိုနဲ့မတည့်တဲ့ကိုရံသူကိုအပေးအမြောက်ပြုပြီဆိုရင်လည်းဒေါသဖြစ်တယ်။အဲ့တော့ဒီသုံးယောက်အပေါ်မှာဒေါသဖြစ်တာကိုအတိတ်နာကသုံးမျိုးနဲ့ခွဲလိုက်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်ကိုကူဖြစ်သွားတယ်။ကိုကူဖြစ်သွား အဲ့ဒါကိုအာဂတဝတ္ထုကိုပါတဲ့ဒေါသဖြစ်ခြင်းအကြောင်းကိုမျိုးလို့ပြောတာအဲ့တော့မှတ်လို့လည်းလွယ်တယ်နော်ကိုယ့်ရဲ့အကျိုးမဲ့ကိုယ့်ရဲ့မကောင်းကျိုးကိုလှုပ်တာကိုခင်မင်းနဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ရဲ့မကောင်းကျိုးကိုလှုပ်တာကိုနဲ့မတည့်သူရဲ့ကောင်းကျိုးကိုလှုပ်တာအဲ့ဒါတွေကသူမကြိုက်တာတွေကြီးပဲ အဲ့ဒီကဘလို့တွေးတော့ဆိုဒီလူဟာငါ့ရဲ့မကောင်းကျိုးကိုမနေ့ကလည်းလှုပ်ခဲ့တယ်ဒီနေ့လည်းလှုပ်တယ်နှစ်ဖြန်လည်းလှုပ်ဥမှာပဲဟောအတိတ်နာကပြစုတ်ပါနေဆိုသုံးခုဖြစ်သွားငါခင်မင်းနဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ရဲ့မကောင်းကျိုးကိုလည်းမနေ့ကလည်းလှုပ်တယ်ခနေ့လည်းလှုပ်နေတယ်နှစ်ဖြန်လည်းလှုပ်ဥမှာပဲအဲ့ဒီက၃မျိုးဆို၆ခုဖြစ်သွား ငါနဲ့မတည့်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ကိုအပေးအမြောက်ပြုတယ်သူအတွက်တော့ကောင်းကျိုးချမ်းသာရအောင်သူလှုပ်ပေးနေတယ်မနေ့ကလည်းလှုပ်တယ်ခနေ့လည်းလှုပ်နေတယ်နှစ်ဖြန်လည်းလှုပ်မှာပဲသုံးခုအဲ့ဒါကိုအာဂတဝတ္ထုကိုပါလို့ခေါ်လိုက်တာတော့အဲ့ဒါကိုကြောက်ပြုတ်ပြီးလူတွေကစိတ်တိုးတယ်ဒေါသထွက်တယ်ကိုယ့်ကိုယ်စိတ်တိုးတယ်ဒေါသထွက်တယ်ဆိုတာဒီအကြောင်းတရားတွေတခုခုပဲ
cô đó ta phải đặt cô cụ luôn biết rồi mà đó ta phải đặt biểu làm học phu thì cô cụ đấy à trong được khu trong phải đấy ở đây cô cụ đấy mà ba bên này lề lụa đó ta phải đấy ba đó rồi ở đây giờ rồi ắt hẳn là có ba luôn khỏi đấy mà phía bên này nhà mà đó ta phải đấy ở đây ba đó rồi lề tay yên tay à mà là đó ta phải đấy lề bu yên bu à mà là đó ta phải đấy lúc đó tập sự ra giờ ắt hẳn là có ba, khâu lâu đây này khâu lâu cũng xé đấy, tâm mẹ già đi bỏ mà đó đã chết đấy, cháu mẹ tâm mẹ già đi bỏ mà mua cho anh này đó đã chết đấy, cô khi đó này rồi mua cho anh này đó đã chết đấy, miêu số mẹ ra, đó đã chết giờ đi lấy tiền đi theo rồi khu rồi chết đó, alo xe miêu lúc khó đấy, à cả đã ô tô xe ba đấy, đó đã chết tiền cháu xe miêu lúc trụ biểu là nó ấy thì ở khu này về đó tập sự trả lại đủ điện ấy đó ấy đi đó ta sửa lại hà lại về con nào biểu đấy tu khả ô nết ta sẽ câu nào này nết ta sẽ mà câu nào chín nết sẽ câu nào này chín nết sẽ mà câu nào biểu sẽ câu nào này biểu sẽ mà câu nào sinh viên ra sẽ câu nào này sinh viên ra sẽ mà câu nào ai đi nó cứ quay về mu bò mà về bù đi đấy, ai là nó cứ bò mà về trò đó phải để lúc trước rồi, nó được gọi mô ta vui sa đấy, mô ta vui sa sura, mô ta sura mu ta này chú đuôi, anh mang cái mô vu lui mà đấy, vui sa sura biểu số đấy, mu ta hòa ta của đi nhà mà tôi nói mô ta vui sa được tôi nói đó. À lối mà cụ biểu số chín, à lấy nhà mu ta vào ra lối số luôn đấy bố. Công công bố mà chỉ cần biết được đi lấy nhà đấy, đâu nè đâu, ô mà biểu chơi nhà bố, lấy mu đi, lấy ra mu đi, lo cái mà phải bỏ ra đấy. Mu ta vào ra phải trả lấy, biểu mà xem ai trả yêu, nấy trả yêu, sợ đi qua biểu mu đi bố mà, mu ta vào ra đi phải trả đấy. Nào được gọi là cái thang cái thar, cái thang cái thar số ra, tuy nhiên cái lông hết đẹp cái cái thang số ra ba lê, cái thang cái thar số ba lê ba lê, à, cụ cái đứa cháu lưu đấy, gì đó mà là ba lê ba lê số gì đó đấy, cái thang cái thar số ra bê gom hết thâu nè, phi hết thâu nè. Tu lo lu, xí rồi mà bắt đáp chân. Tu lo đối đối yêu mà chân. Ê, cái thang cái thao biểu là, cái thang sao mình không thâu đi đâu. Bởi lưu lê, bởi lưu lê. À, phí mà thâu này nha, tăng thế á, xí rồi bố cô á. Ừ mà mê, lãn này tôi xí rồi, cô tôi á mê lãn á, bè lãn mà mà tí hủ sao. Tí lãn là, hồ lãn là, tí lãn tôi á mà là, hồ lãn tôi á mà là, họ mình không thâu đi đâu, bởi lý. Ta maya mala, hua maya mala, tilula, hulula. Mà sống chân này nào, tăng đi áo lưu khó rè. Ê ra gô bà lì bà dà mà tâu nè khá, kết thang kết thà lưu tâu nè thà. Kết thang kết thà, bà lê bè lê sù rè, mì gô mè thâu nì rè, phì mè thâu nè nà, tăng đi áo lưu bió rè. Cô gà rè sống chân này dòm bà sì rè, tăng đi áo. Ê rì tăng đi áo hà lê bè, à gào nè sù, thì nếu như cha mà ta đi học sinh học ấy, ta câu nào là mà câu mù là, nó nết thế sẽ là mà nết thế sẽ là, ta ít thay ông chín thế sẽ là, nết thay ông mà chín thế sẽ là, ở đây luôn, số má ta đi học sinh học đi học lên về, ít thế mà về phía đấy, ta đi thi đỗ vào vào đi học đi ha, ô, ta ở đây câu này, ta ở đây mà câu mù số đấy, thì nếu như quay về anh đi mà ta đi, thì chín đi đi phía ta đấy. Để miêu ra số mà chế phu, đó tu khai đâu khai, nam miêu chế đấy, văn đa gì à, văn này gì à, nó cũng biết đấy, cao na số ra, nó cũng xí đấy, ấy thế mà, à cũng biết đấy, tăng đấy à số ra, chế đã bá đấy, ó, à miêu đó đa, mu đa hóa ra, tăng đấy à số đấy, thi ya đi ha, ta đa à ta đa số đấy, ta ya về simu, mà simu số đấy, thì nó cũng quay bia lô đa, phi ni đa, phi bá đấy, trụ phi đấy. Cái thang cái thi nhà nó bắt thay ya tích khí
nhân đồ hòa bảo đà tâm ni na tham ma tâm na sư ra nhân sau giờ có gì nhau lại đâu xin em mà xí để số địa đi cô nhân ta bị phi để bộc cô tâm na được khỏi nhà mà được biết nó nhà hàng được biết nó bảo nó tâm na sư xin này à bù đi nhân bị ta bộc cô nhân bị ta bộc cô ha tâm hòa địa đi cô khỏi cái khăm à công sen ông đi bì mà khó ra, mà đi về khó ra mà, à công đi bì rồi mà khó ra, cô gái này đi bì mà khó ra vậy, mà về phụ nữ đâu khó nữa rồi sao, cô gái này đi khó ra mà, sao đấy mà đi lúc ba rồi sao, chỉ bị khó ra, nhớ sao bây giờ đi à khó ra chứ, à lúc mà, sao đấy mà ba lúc khó ra mà, cô gái này công số cháu chú đi đi cha cha cả cả nãy nãy đi bì rồi khó ra, ở đâu bây giờ, nhớ đâu à bà vô đà tâm ni na tham, tức là sinh là yếm yếm, sinh là sự là bề rong à bà phi khai tới đấy, sự là ở đây sinh là sự giao, bề bề cháu nhà nhà sư anh em mà bà đấy sư ở đây u biểu ra, bây giờ cái đi lu biểu tới đấy, sự là tu nhà biểu ra, tất sinh nhà này biểu ra, nhà sư bây giờ ở đây lu tất sinh nhà họ ra làm gì u, nó tất sinh nhà này họ ra làm gì u à sen la ya thâu bộ biểu ra là mâu phu cô ra nhà này ti bị khó ra, đạo mu biến số nhà này bắt đây, tây an bây nhà tết sĩ cả đồ à bảo vệ đề mi, lo cái gì cô ra ti bị rồi, cô ra miếng mỏ tuy sĩ bị rồi mà lo cái cháu xin bia ra, tham gia cháu xin bia ra, tết sinh ra cái này biểu ra là mâu phu, sáp hà bi rồi biểu ra là mâu phu, đó ở đây luôn nhân đồ hòa bảo đà tâm ni na tham ma tham ma đi cô xin này cái đi ta nhớ bi ta nhớ so với ha để cái đi xí bi mà khó ra phía ba đấy đấy ở đây khó ra phía đó cho cái thằng cái thì tu lo nè xong xa chế mà cha này nè tân địa chi ma để bốc cú ha phải lâu tiền đấy lấy mà lâu tiền thế này xóa đi nha mà phí bí yên này chẳng bí đó là nhà nà bà thà yà tí khí ở đây nhàn đủ đế phù yà đuệ tín yu vã rế mà tà vã rế đó tàn thế yà bóa nì lù xì tín yu vã mê mà tà yà mê lù xì ở đây nhàn này tàn thế yà hồ phí xin lù yà tín yà mê lù bió rà bà thù bà phí mà tín yà mà tí tên lại đây khá tí là, tí là ấy, đó liệu, tâm thịa đi kiến đoạn được không? Ừ. Ở đây cháu mừng, chí nhìa mà, kết thang kết thi, tâm thịa sĩ nì rệ bố cụ hà, nhà nà bà thà yà tí khí, nhà nì phí phụ yà tuệ, tên mà chế mà sọ, bà hù tên yà mà lê, bà hù chế mà lê sọ, tí là tâm hà đi bế nhà, tí khá tông yà cụ, tên yù bà chân chà mà lù, số lô ra mấy cái sự bài trên địa ngục chém mẹ chém mẹ số lô xin lâu quá tân địa cái này mà đấy ở bữa rồi thì mình mẹ tân địa trăng lan mẹ đi tân địa phải bị số lô mà tân địa cái nào bữa rồi thì nhà tân địa xin nhiều mà về từ nhà biểu ra cũng lấy khay áo mà về dùng chi áo mà về thế cho mu tân địa cái mu để số lô xin nó mấy cái sự bài trên địa thì là từ bài địa nhà ngục sinh nhật ra chín đầu nhân áp xin, tham gia đệ đi nhận được khu giá sĩ làm áp xin đệ, ai đi giá sĩ làm mà tân địa sư ra cái áp xin bài, ta muốn tân địa làm gì sư rồi xin, tham ma này bắt đệ bi ro, huy cái đó cái thằng cái thô, đây bạn này bắt đệ bi ro, đây bạn sư ra sĩ đó làm sĩ u là bê lô hà lê sư ra, này bắt đệ bi tân địa làm sĩ ro, huy cái đó cái thằng cái thô, tân địa cái nào bi đệ, nếu so với họ là media thì ở địa miền sơn la này bắt đầu đi rồi nên tân địa kiến đó vậy, tôi đã vào phía đấy rồi, thì tân địa kiến là này, mà miền đó là thì nó khu thì cả tháp biểu là, à mà miền trên này tân địa kiến như thế, thế cho tôi đã vào đi miền nhà ngã thì cả ở đó cháu, ở đó cháu mấy số vào trên nhà ở trên má trên mi số lô xin, nên rồi vừa bắt đầu trên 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 tôi đã vào phía bên xin tân địa kiến bảo gì, tháo biểu là apra pisio re toda ban buku apra pisio so tu ni ne shong chi lek khan bu
ตุ๊ญญาอเปียวเนี่ยยุ่งจริงลักษณะหมดสอไม่ใช่หรอกเพราะฉะนั้นทุกข์กระไรตีล่ะทุกข์กระไรตีที่ด้วยจังตุ๊ญญาอเปาอเปียวบนมามีโคพี่รอยุ่งจริงลักษณะน่ะไม่ใช่แต่คราวนี้จ้ะรอลูกโยมรู้ลักษณะอะไรล่ะลิลูกโยมรู้ตุ๊เปียวได้สภาวะลักษณะน่ะใช่อ๋อตอนแรกว่าธรรมะเนี่ยปฏิละได้ขาจ้ะรอกูยุ่งจริงอ่ะแม้ลูกก็เปียวรู้สอไม่ใช่ ตุกรันติล่ะเอ้าก็ပြောတာอัปปราปิสปยปิสโยโหลกะลูกတွေကတော့ကိုယုံကြည်ရမယ်လူကပြောရင်ကိုမမြင်မြင်သည့်ဖြစ်စေမမြင်သည့်ဖြစ်စေကြားသည့်ဖြစ်စေမကြားသည့်ဖြစ်စေသူ့ပေါ်မှာယုံကြည်ပြီးတော့လက်ခံလိုက်ကြတာလေအဲတရားဓမ္မနဲ့ပတ်သက်လာပြီတော့တော်တော်ဘုရားအဲ့လိုယုံကြည်လက်ခံကြရမယ်ယုံကြည်လက်ခံမှုမရှိတော့ဘူးလို့ဆိုလို့တယ်ပေါ့နော် ဝိသရိစ္စပတ္တောတောတဝံဖြစ်သွားလို့ရှိရင်ဓမ္မအရာမှာကြောက်ရင်မရှိတော့မှားတော့မှာမကြောက်ဘူးပုရုဇဉ်နေဆိုကြောက်တယ်မှားတော့မှာကိုပြောတာမှားတော့မှာဆိုတော့ကြောက်တယ်ဆိုးတယ်နော်မှားတော့မှာဆိုးရည်အဲသူကတော့အဲ့ဒီသူ့ရဲ့ဆုံးဖြတ်ချက်မှားတော့မှာမဆိုးဘူးငါလောက်တာလုံးမလောက်ကောင်းရဲ့လားငါမှားများမှားသလားဆိုရင်ဆိုးရည်ဘူးသူကမရှိတော့အဲ့ဒါဝိသရိစ္စပတ္တောလို့သူလုံးတဲ့အလုပ် သူရထားတဲ့တရားနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ငါရတာဟုတ်မှာဟုတ်ပါမလားဆိုမရှိဘူးလုံးဝရဲဝံသွားတယ်လို့အပ္ပဝိသရိစ္စပတ္တောတတ္ထုသာသနိမြတ်စွာဘုရားအဆုံးအမနဲ့ပတ်သက်ပြီးအဲ့လိုတန်လျာမရှိတော့ဘူးလို့ဆိုတယ်ဒါကြောင့်မို့ဒီဖြည့်စကားမှာအမြဲတော်သားတို့မူတော်ဝါရတို့တန်လျာတို့ဆိုတဲ့ဒီတဘာဝများဟာတာယဝယ်ရှိတယ်တာယဝယ်မရှိဘူးဆိုတဲ့ အကောင်းဆုံးနှမျိုးရှိနေမှသာဖြစ်ကြတာဖြစ်တယ်တဲ့။တမနာဖြစ်တဲ့ရှင်ဗျာတရားဓမ္မကိုတိပြီးမှဟောကြတာဖြစ်လို့တန်တရားရှိသူတွေဟာအဲ့ဒီတရားကိုတိဖို့သိခတ်တုံမှအကျင့်တရားကိုချင့်ပါတဲ့။ဒါလမ်းစဉ်ကိုပြောလိုက်တာနော်။အဲ့ဒီလိုချင့်မှသာလဲတန်တရားကင်းတဲ့ဟိုညာကိုရရှိမှဖြစ်ပါတယ်။အဲ့တော့ကလဟဝိဝါဒ တုံးနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ခုနကတဟာတိခေါ်လို့တော့ပြီးပြီနောက်မှဆက်ပြီးတော့ဟောကြားအောင်မှာဖြစ်တော့ဒီကနေ့တော့ဒီနေ့မှာပဲတခန့်ရကြရအောင်မှာဖြစ်တယ်တရားချက်ကသူတော်ရှင်ပြိဿအပေါင်းတို့လူတွေနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့လူတွေရဲ့ရှင်နဲ့နှလုံးထဲမှာဖြစ်လိရှိတဲ့တဝုန်းနဲ့တူညင်ခုံမှုညင်ခုံမှုကိုအကြောင်းပြုပြီးတော့ရံဖြစ်မှုစိတ်သောကရောက်မှု စေတောကမထိန်နိုင်လို့ငိုရမှုတဝုန်းနဲ့တူဝန်တိုးတဲ့စိတ်တွေဖြစ်မှုမာနကြီးမှုအလုံးကိုမာနကြီးလုံးမှုသွေးခွဲမှုဆိုတဲ့ဒီကိလေသာတွေဟာဘာကိုခြေခံတာလဲလို့ဆိုရင်ကိုနှစ်သက်မျက်နှိုးတဲ့ပစ္စည်းဝတ္ထုနှစ်သက်မျက်နှိုးတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ခြေခံပြီးတော့အခုလိုကိလေသာတရားတွေဖြစ်ပွားတာပါဆိုတာကို ဖြည့်ရှင်းဆုံးဖြတ်ထားတဲ့အတိုင်းမိမိတို့ရင်ထဲမှာအဲ့ဒီတရားစိုးတွေမဖြစ်ရအောင်တတိထားပြီးစူးစမ်းအားထုတ်နိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း